Jornalista Uma Média Rejionál Baucau, sesta-feira, semana kotuk, loron 16 fulan Jullu, hala'o serimónia despedida ba Manuel Ximenes, koordenadór Uma Média Rejionál Baucau. Manuel Ximenes iha nia entrevista hateten katak, objetivu husi serimónia ne'e atu transfere fali nia pozisaun hanesan koordenadór Uma Média Rejionál Baucau ba koordenadór Uma Média Rejionál iha Dili. Manuel Ximenes husu ba jornalista sira hodi servisu hamutuk ho koordenadór foun. Atu nafatin mantein pozisaun, atu nafatin iha relasaun di'ak, mezmu ha'u la iha ne'e, mas karik iha tempu mai, ka iha semana oin mai, ka iha fulan oin mai, karik iha maluk seluk ne'ebé sei sai hanesan koordenadór ba Uma Média Rejionál nian ne'e, ha'u husu para ita-boot sira bele ba kolabora hamutuk ho nia, servisu hamutuk ho nia, bele iha ligasaun di'ak, ho komunikasaun di'ak liután, halo nu'usá mak bele nafatin promove ita-nia be Uma Média ne'e, la'o di'ak nafatin ba oin. Iha tempu hanesan, koordenadór foun Uma Média Rejionál Baucau, Candida Belo, hateten nia sei servisu hamutuk ho jornalista sira. Karik ita-boot sira presiza hanesan bele karik uza internet ka asesu rekursu umanus iha Uma Média Rejionál ne'e. Tan ne'e ha'u la iha liafuan barak atu ko'alia de'it, maibé ha'u prontu iha ne'e, ha'u prontu ajuda ita-boot sira. Husi Distritu Baucau, Alexandrina Desa, ba timortoday.com.